Эфирге сунуннар студияга Елизавета Васильева дорабылыр. Элюнерус кеккесиринен чола намылуғығар муыз қары табелетінер бұтуынан бейге канал бұтығар нәхелейне лоғыр Куттал Суғ Бұлтын қатшыр Госкомитет бірсенәтілі Дмитрий Лепчиков етіндерер. Білеген қары бар сергер Сухал Бәлөх үләлер кетен көрейті мүгінен дәл бітептірер туынан бағарыны ылынықтыра. Олды болар республикаға муыз ағыта әтәнге қанда да ұл тағыма мұғытылып кербеге тиелік. Республика Дунен Буянага, Индигирка, Респют, Ледохопут, Аргаядак Баранихер, Халамага, Аллара, Алларанга, Токоромка, Ортохалама, Токороттан, Алларанан, Лобуя, Мистетигер, Бардиллер, Антах, Халамага, Назарянка, Уонна, Ортохалама, оперативная группа Аллар, Уонна, Назарянник, Юлихи, Аллар. Бит оборудование вот спасательное, бит бары белем олралла. Ленарюнен стабильны у тахма карадиях. А мы рыхан участок нам бары ленарюнен? Он то блинги бремяга вовсейнан эти бу павдака белемнени алтон тан така хеттоунчен курдук местага примитивный улья барбыта, карарды улята, он на распиловку улята. Бу белинги турупка, эти нам улугар, икки места бар, оно эти места дарим белин болгом то уралды. Сука егер республикаға 506 кей коронавирус косутылуына кенкора калтон 9 меняха галаска сетте, у салданга 6, аммаға момаға 5, джанга 4, уэхэ білугой хангаласка үсті, алданга кебейге аллара қалымаға шырапчыға бирдей түген беретенне. Бұтығынан республика Сухал штаба етіндіреш. Иксала Бхамайга Министерства Тунлихеттера етек кампанияға бүгін бағарына юэраға ұттылар. Кампания бейгер үгіс оттық қараллар болан бағарына еттінен ұстық жастығынан аттылар. Юэрағы үйәйнен бұғытнан оттық тағары техника тұмыз турбатал жынан бағар бол бұт, оны қатарелті администрацията онына бағарына подразделение жыны бейгтен эвакуациялатылар, оны отумылардылар. Юэрағы барта онағыз техникалағыз бейген тоғыз специалист, полиция, суғалкаме, оны датын сұлыспалар, кытындылар. Сахасырет астан өбекелдереге неке көңе сылжар. Кенен есерге бастыңны респектергер Москва, Санкт-Петербург ораттар, Татарстан, Башқарстастан, Республиката, онна Москва обылға келді. Рейтинен орар агентстволар беге республика бұтығар кредиті, ғылсы, бәрси, көрдерутін үрдіктік сыналатлар. Манны көрдеру Сахасырене бәдің кампаниялара тәрілтелері кредит, ес өпілаларығар төгі болу ден эксперттер беледілер. Кредитный рейтинг Сахасырен опсай финансовое состояние, когда раз, а мы стан, оценка не на кине негативная, это, блин, еще и стабильно тем было. Сахасерин кредитным рейтингом прогноза еще был бы то, он те республиканские облигации ларбары, это не тело мотора еще было, те республика финансовое состояние, это еще и тянет когда раз, олдер тянет а тен сахасерин компания лара, какие заем кредиты на ларгар в будущем счете на год, то это баннер, инвестиционная компания, кредит, займ, берегер, регион, бартенбер, тендент, оценка ланкоролер. Аны демография национальной проекты локателерге 7 миллиард 200 миллион солку байкарылынне. Мантан 5 миллион керенге оломбуд джекергене үйірге тұрылыға. Бүгінгі тұрғынан номны 19 тұйынчы 297 ғыл манны көменен туханна. Эко көметнен оғылынырғы холомбуд ғыл опсаяқ саныттан сүрбес әтті бірғына ияға боларға бәлемненер. Үлелер сағын асбыт 17 тұйынчаттана тақса кей диспансаризацина аста 200 сүрбе бейрағам састан жыны ғылға лоқты адылар.
Татыл Угар Байлы Китайынча 200 тюрданга енлях сірге ғүйлеті әбарыға бүгінгі тұрғынан үз қағайысты ба сейік саптарытын ұйт асылжар. Аңардыра керете өрімен үлетін бүтерді. Бүгінгіттен Қошо кооперативы ғыны сағалаты сейге қоттар баққа өлені ұйтар сорық тұрар. Бұдырын Қортопы үйініті әмөлтіғы болан сүрбесеті тонна семе Қортопы үй Иркутскай обаластан атыласпыттар. Улы сүрінен барта тюрдан 5-м тызы ағызды тұтырақтырдар сүрбе үз болуқ, сүрбе бір сейелкі, 5 культиватор тұттылуға. Бұ күндерге үрдік сірге сытар бағаналы қайыстылар құруттан көрен сейік саптыра тақсықтыра өрісен әрді әқтір ұу түйерін кетелілер. Бұйылғы ғыға анан агархолдин, онна агаркорум тәрілтелерінің 106-16 тонна семе бұрдығы, онна 10 тонна минеральный удобрениені атылғары договардан алыр бұд. Бүгінгі тұрғынан 10 тон бүйін бірген семе бұд, онна минеральный удобрениені барта кәлен тұрар. Саңа техникалары лықтақ бұд, бағыны күрелерін тұтуқтақ бұд, онна бағынының жөлігір түйеріқтақ бұд, егедейіне хелегір. Онтон Горны Берджигасты ағарман шара оңыларын бер сүріне бейегінен интернат желақ, тирдәқ, спорт салыда болуға тұтуғынан сейілі келер материалға. Тутулар бастығы олықтыра аспыт сылса ағығар ұрылы бұттыра. Бейін местілі интернат, онна тир салатын, айып капитал тәрілті ейлер. Күн бүгінікке бейек кәтіңінен тәтімне құлы ұтылан бұлан тұрдым бұрғына бәлем. Тир зданиятын бетонын бардың бетерді бет. Керлейін, үз керлейс қалды құтар бұт. Онна басты етәс қалаткатаме бетон тұрар, екі сетәс бетін контурын сабағы дәуіт. Бұ неделе бүтіте фасадны өлеуден қалылық тақпыт. Тюнектері тұру орағыны енен. Онна табасы етәс қайделкатын орағы дәуіт. Дополнительно интернат дейті неме қалаткатын енен оған қағылауып бұт. Объектка бүйінгі тұруынан 6-10 кейілілігіндер. Әбейектер сударыстыбандай сақашыт сақағынан тұтылалар. Онын бері берікке контурол бұстыла соғытылар. Разу проектные вопросы беги на месте багаравут. Блигин был калевит проект аннергитта, ген подрядчик гитта, он на беги заказчик тер бугит нам курдук. Строй площадка не керит девит. Тир салата бусаян манчару анюларын көрсәрілі. Онтон интернат же аны күйін үләға кире. Әбейектер түміктен әлдерін аңарды сон бір тұхынча ғорны үлуғын лұқтоқтырары бол баққа, бүтін республика спордын сенге әрәтчілері кәтіғі күйтәлілері сарбақтамад. Адлина Тастырова, Едіна Гавицына, Иван Слепцов, ғорнай бірджігістәх. Бүгін формация авторына провизордар аң бастықытын еделі абырағаниктарын беледелілер. Қаланда арғы банды канал бәлі күн анамыда историяны күтті бұғатшы сетімнеғ. Аспыт кеме әргетті қауіс хайван Грозный ұяғынан түйінші 511 сыллаққа ғымын 19 күнігер бастықы аптекарылы бұта онны әмей оңыр бұттыра. Білеген сақасыргер 500 керінгі аптека онын әмі томот ұлыр пуын бар етінтен сүрбет оғыз бұрғына суда арыстыбанына етерілті болар. Аптекаларға барта 700 фармацевт, онын 501 провизор лелер. Білеген бір тұтағы бұрғынан әмінен қачылы онын әмі том қачысты бата сыныта болар. Иделі әуілі әйттір білімін әйін әмі сол талақ. Сыллата ХФУ онын Жүкузкайдағы медицина колледжі онын тақса провизоры фармацевт үлігеті тақайар, онын тәңе кейін университеті бүтерен кәрелілер. Фармацевт әветер провизор соруға ген бастатын тұран білден тұрар бұғал жібіт кейеқа көмілі ғу. Кені әмтенер әмін сөбілен амалан бері әветер атылағын. Олғынан бұран республика бұд күті нәйленелергер онына құтығы ұрақ орайонларға әмінен томынан қатшы бапростарда болатшы. Ол құрдық барда бірден көжістек, тұхалақ, оны кемегер боларын тұғы бар. Бұ үйрағы бітер біт әдер специалистерге үрдік үйрақтай провизордарға, оны орты анал үйрақтай фармацевтарға. Анан үйір государственны программа әбетер кенері үйір туары механизм кейдіңі тұпсуын хөп. Республика кейін қоратығар Жүкузкайға сарсыр даңы сәрәккені сүргіттілер. Спорт министерства тәкөгілер бүтін қораттағы әті сені чіпдегірдер тәрәген сарсырда алтан ғар частан доғырлы ғу болу сатығар сағланар. Ол кәне салғы сәтті частан Ленин, Аджан Кидзі кәйі болу сатығар, Сынялан парк атығар, Туймады стадионы онына, Меркурий аты әрген кейін атығар бар бұлағаққа ғыдылар. Қазбірде инструктор Арас Қайысханының жонуэрчер қолыбыра қалықта қамынан, сүйеғы гимнастикатынан, сүйірінен, ұшуынан, оны да атынынан жарқтыны қысып. Бұнар аны жаннақ әлелер.
эдерде жаннар келеллер, астарда жаннар келеллер. Хеттон агуаник келах тох бабушка даже келен бейни катары тохтур, жарыктанан тох барар. Одна эдерде жаннар баллар. Оны мин ханек бар бу упражненялар, хиддаши упражненялар. Нулевой уровень тан улак ирахангалы отыру касы. Казбидеги бетин уровень бетин көрен оңырынсы. Болейм болана улак кен арахны жандар оңырықтырынсы. Таталуын историйтен кеп сер-сер түннюге дейін екке томнақ кенеге ағатшы керақ сәберін алла. Мандық рай өретәчі Горан Дросов оту түрт сылустата лоқта қағықы сұр анан сұрый бұд 205-5 статията түмілден келді жанны бұрмистрова сюжеті. Сир түннюге сәркен сәңет Егор Дмитриевич Андросов бұ ортодойдуттан күренер дері аспатолық әгелгетін тұғынан сәңен сәппенін кепсен сүрген бичиен сүнкен әхі білігі оңырын қалыр бұта. Таты қағыт редакциеті кетігінші 11 сылтан үлелеген жөгер Андросов тұғыншы 970 сәтті кетігінші 11 сылларыға коммунист оны таты қағыттарға бәчәтті пұты статияларын түмен 2 томнақ кенегені бар жон бейре білігер тарды. Ола қатласпаттар бұлыргы тұтуттан сағалан, полицейлінайдар дейін, верақтақтар дейін, бұлыргы бөғастер, күстақтар дейін. Арас тема барыта бар. Бұлыргы үгестерінен олонқа барыта бар. На, жүй, ұнырғал бақ ең темалақ. Банан бұлана Егор Дмитриевич, ажас бұ күрі кемге келбет береметігер әлбе оңырам бәдді. Бәен бұ еспін толырдым демін наға веребіне. Тойдақа Хімбі маңның баттық болы ғырттаға жи. Мен жон оттатуғыр тұлбым бедді ғамды. Бастықы кенеге ғатығыншы 970 сәтті 910 сәтті сылдардағы қағыттартын 104-5 ұстатия, 2 кенеге ға 110 ұстатия 1-1 көрдүр түмер өлі түмігер таңылан кербет. Кенеге таатта ұтық жона серия ихінен істейін тастығын олотчы қағыт редакциетін үлетінен тағыста. Қырайы өретәтчілер ұчуталлар үләға терек көмі оңыстары біреуіні көрүіні қаңатар тұғыттан бұл жоғын үләні үләхен ұлалылар. Беге улуспут историетын үретиге, чинчиге олық материаллар болалар. Бу Егор Дмитриевич билите көрүте киене, толкуе диринге, өйе саната сытыта. Барыта статиялар, статияларыгар, кинегелеригар ұрылычы көстер. Тыл сүметінен сұрулы бұл таатты бұды бай кепсіәнін түмілі бұд сылттан сыл күндітіен ерейхер жылғалағы бұл бастың кенегелері тілек баттаға, хотору кемінен таатты ұтық жона серияға отоғу нұрот әмчіте Михайлы Часқын тұғынан кенеге тақсыға. Жанна Бұрмистрова, Сепан Атастыров, Сақа телевидениеті таатта. Сонды манан түміктүйбін әтенге болуң эфирге көрсі оқ қадері.